Станіслав Тимофеєв, я голубу Гакініни, і та така йда, байда, он тот же, який Семен Гаврилєв полуга, то Семен Гаврилєв тугна біге, бере бекеєн кюшка, білер же кей биткин, тон огоден кюшка, еме туста хаджубута, мен ол тустутнен білевин, он там де о білен же кейдир, мен хамас табагататтан, төрттәк, тоғын бесілла төрек ол, мен білер бінен, он тон саға серіндер біттін екі тұгылда чемпионы олар, Сардиана онна сайбер шоттен аттарынан, он тахана он токене приз правительства сандалден намнар аттарынан еме олық жүдік сүрден бәттағыды көен тұрды. Оныты Ильдархан Бірігігар Скайфайтер мәңілер аттарынан кенеттон бір ғыл екес мәсті тақсаға жұбыта. Оттон шугар киттен ғылғы тұхынан әтері пұлақ бұтын кене ағата кейін шугар кенеттің үнші мәтіраға бұ ипподромға ұтылығы түхілгіға ерекасымен болыр. Оныттон дә олыс күсті қаннақ аттен әтек бүтін бағыра ұт, оныттон бігі білейін көрек бүт. Оныттон дебу еге бәд экранғы тұғыр көрі олыр ұт маған Камзоллах. Бұ кім үдері, Егор? Маған Камзоллах та. Оны қанды қатты үдері бүді олыр? Верба бұғала. Верба, вербаны көрін харды ұт. Верба бүді белый. Аммалар сұрылатынан қайысты ба. Оны әметтон күсті қайысты олыр. Атон бу вербаны Николай Громов эметтон сылыбыга итен такаян ахын үйөлүн утун карын бартын дә көрө хырытта кенинтон жакенен Спиридон Тимофеев болу асак сергортон экис Илдарханга кирген түшүбө хыллахы экис местага бита кенинтон мезикинен атырынан унотон Арсета Хамгар бу эме олус күчтөк сүрүлөр хүдүки олар Спиридон Тимофеев кенинтон Арсета Хамгар отут стартах, он тон тон тёт кайлах, он на уан бир билистах меза местага тиксон турдах. Он это бу Али Баба, и не те бу Али Баба хаджар, Али Баба ян аппыт, он тон ха бу мя бир кюштах от полар, то это горта кине мя амма строда хахай стоттан төртте, он тон кине агата бабар, и это Алина улар, тренер тон Николай Громов, бәйті метон үштәк жүкей болыр бәйдің кемер. Оны тон бәді тон бұ Николай Громовы бігеге кені Москваға тиен ат сүрдетігер стажировка аспыт специалиғынан біле өт. Оған үштәк жүкей, үштәк ат баятшы. Оны тон олығы да олар бәді кеге бұғытынан кені тон жакей бит бүгүн Никенти Иванов болуга сага сенин Илдархан кирген чоңунда салда хабарлашты чемпиондун толору кенеттон чемпионатта анда гана токене байта кирген чоңун бир салакка дерби нумизматигинан кайбута дерби бирген кирген 300 метрга Онда билин коштан я хатта болар. Чон бу бастакы хүрүлөрү болар, тыйдар ика астак тыйдар. Первый старт сезона открытия сезона хаглыр хылгылар бу. Шугор кит бу мәңгәр хылгылар он эки амма хылгыра. Али Баба оны вербат. То бу Али Баба ен боллагына бу чоропчу көтөрө ябыт хылгы. Чаана ки хылгы тайта. Он эти аммалар хылгылан буттар оны бу верба ме. Чаана ки яка матер ябыт хылгы. Он да боллагына шугор кит аттан бу мәңгәр бедуша хайсты болар көтөрө ябыт. Бұлыққа бізімеған на Маташа семейстерлерін тұтан тұралар оны кен шығар білейін сирка ба, сирка деп олайды. Оны те бір сұр тағарына оласан тағарына сирка толасанлар атылдыта жеп тұр, оны те ағай оға беріп еттен бұл бейдері бұл бейдері еді. Шығар кетті білейін көрек бұл, атта маңа жарықтар келмен қастада жеп бұдым, оны көрдік бұны бұл шығар кет түрген көрдік әді, қайдақ болып білейін білдей болады. Тәхәбәді. Ото бу Али Баба Амеханна хылгы аттен эти ханада тойта бу деген эмне кетирөт убая. Балтимор болот мен билем. Балтимор 15 лакка дерби кайны бол 2400 метрга. Отон дербиен то курсы те ире полохно тон ха бу манна сага шерге төрөө үчүн самый үддүк бристаха курсы ге болор. Унутон билем бу эги нете тойта үч астакта. Стар бокса тиендер, стар кариендер,
Улоттар аттарбут бәккәгелән сүйдүләр, бетон һәргәсине көдүтте ханатыбут, наһа сүйдүк сүйдүләр. Унота верба кәдәт таганы бүген әрәндәктек бастата. Бутон агата вербор Москвага сүйдүк сылгы, манны калам баран тулыханын улыханып сүйбәтәгә әшәйгылан, онтон ете бабария венгертен кәбит сылгы. Инде онтон улыс күштә каннак кылгы билен токене мантенне беһе бу вербаны әһир онтон әһилдә улыхан сүйдүләргә күреп була. Егортон дохты ханатын сүйрүне. Бутон бәт юни улыхан барады. Шугар кит бүген һүрбәкәте старта старка мондыр халыталыр та нигенан көен атаңыл бакка нигенан котторда җиһанатым мин инна старттан җиде барбыра боллар бар һин бастан һүрбәкәнан баран ким атаган алла байтар бат эше багая кудык бер банын түргән аны җиде күреп бит тагыларын прямо шу бада барда старта стан таксан биги булати тора мары саңлы җир шугар кит хадара көен хаяватлар Атан ничего, бастыгыстар караганы булашы, мелекүрттен урыда атыр бит хүрүк барды каңбастар, хылгылар ол хылгы. Бастыгы үйрүдер 5 хылгыттан 5 болбы, тада 10 үйдү бит кендерттен тах. Кутылгынан 10 үйрі тәбеленер, 10 үйрі тәкел бит. Онтан 2 сүйрі тәл алы қоттор бақы үйбіт. 3 қасыл алы қоттор бақы үйбіт, кендеке сахарын баран тарамалан нәйін баран үрі қоттор болбы. Ол 10 үйрі болашы, нан етінде кейі тоқта жебет. Бастыгы үйлүләре аны, первый старт, икис келде хата. Ота олар булды. Олар, бастыгы фейттар. Антон, шугар кит кеджиг, аны айтын ахар бұдын күрдік. Улусын негілах, аттен атекханады кенен ағат оттон, кейін шугар бұты хинчиметраға, дорожка, бұ дорожкаға, ипподромға, олу шүйдік шүйрен. Рекордсмен бол бута. Тобо осы историяны кылгастык актан санан ахары кулактын агы 3 метрга манна биха ким рекордсмен дире палахана комментант болар кедигинче 14 сулага кене Элдархан кыйлага кене тон 4дөн 9 секундда 3 дәһәдәйнән келе кедигинче 12 сулага котыру бут рекордда күн бүгенге дире турар иде. Онун дә. Яна жапта. Аҗакта рекорд көтөр турында 4дөн 9 4 әтәдү. Кен шугар 1 минутта 3 дәһәдә. Түркен бір еметен, онына бұл ғоқтық спид стары кеті көйбіт ғылды олар, кейін шуғар. Бір құрыққа ме көйбіт, түнінша ме көйбіт. Аммалар жа құрғыланалар. Строд адынан қайысты бұл абаға ден амма ұлғын бір ұлған дәребінетін. Бер онына те строд қайысты әлбақ үйлі құрғылардақ. Чулу көтерілер өттен мейзі кейінден Атыр икис болбута. Илдарал эдүлгү пуламанна хабылах үлү болбута. Илдархан бирия анна
Kim kaybıda? Broker bas mengetten bugün hürriye broker. Mesikin komu yok yani bugün prensiye hürriye yani doluşka sıyak tenen atağına dönen tora vada ondan bugün amma tırdıcak. Как производить только для которых будет какая-то хагала. Я бы верно бы начал говорить. А, охранники Это лобода кто вода кевичка не дек. Верба кетикана. Она же аммаларге агарде баста кейлерна. Тренер Николай Гуромбов, юдяши. Ну, тема пеп. Спиридон. Спиридон Москва, Эльбахта, Сютте. Москва бит билдер жакей хепти э бидиң манна дойдудор келен бу хылгылар дактар жазаннати норсей берден халгы коя жыбыта бидиң таннады келим ден эми агылдылар манна быйыл агылбыттара эйлелде хан бидиң жүйөнше бол үстэ халгы албах үстэ халгы бар бидиң манна үш бар оны үш сылга яннан яр урутта мына таннадан же жүй ана хайны жүй жүйлөр көрүп болу манна Бейбеден кетті сияқтыра. Бұрынғы спартакиады бәдемесер ұсалданнар болған жүрдетер еқтақтар. Онында үшей жүрдетер көлек бұл онында. Ұсалдан сүйет дейді бәден ұңғыр ұқтақтар. Екі дүнше төйші үші метері үшті қалғырға. Жақайдақ болар, онында ол ұғырықты көлді, онында жүрдетті оны ұқырды. Бәден аяннан елдер, оңызға қорықа балар олаттар, бәк өпседе жүрдіме. Әтенға аяннан елдер, үш сылғын тиян елдер. Үхен үшті қалғылар, онында тұр. Жүктеті жаннамнар олылар. Я дерев Сергей Федорович, бейта варан улла. Онда. Талан не. А икки алганы чорапчы Осипов Дмитрий Семенович. Икки алганы талан улла бир атыр. Бире бие. Биете Мирра Барсия. Барсукта алгалары. Барсукта мага кайсы бар. Мандай бак ал кети. Брокер Барс, Шторм Барс инде мага хүрүктөр барлар. Бүгүн хүрөлдөр экен. Брокер Барс Илдахан кыйлага, Шторм Барс Бұлырген үшіс болып өте білеғат бары. Анық. Онына травмалақ болан хейтай жарыстамаққа үйіл біте. Ол дөрдіне хен үшіс месті болып бұтақта. Бұғаны оқы дөріне көтті біте. Құтбор үйрізігер туға тал оқы. Үшіге айта бастың біремені көтті біте. Анық. Онтан туға ұжы ол травмата өте әнесчілді бәкке пасти қайады ғай. А то бу вербаны, чудан кеби Тимфей, Спиридон Тимфей тунан ещё колгаст кеби серия пулак пунатон. А бу югор этин серия хетенем бирех магарон кеби тон Россия та хамгар. А тут старта, а тон бу сакар республика тун жакей дартан бир албахта жүдүки холла. Ут Россия та хамгар. Он тон кене чөйт та кайла, он уан бидде биста месте атиксен. Да, кажик таны кене куштар жакей болорун. Да гасты кодур хаджар кеби болор. Он тон корони хепит хадда болорун. Мантен кеха кене ша Әме орыр боқта. Сақа дейттен бұл әлбәк оға хоғыру үлілі әбіді ауыны сұлдапты ағылан. Онтың бүдің бір ғамай ұлықан ат үрді әтші бұд Леханов Александр болар. Әді Сәмен Леханов тен маңнан мастер жәке, күджар жәке ола, түріпті ола ола. Саша хоғыру бар бұдар ағатта, онтан тақсы ғылып олыла. Кіне мастер жәке норматын толыр бұда. Әптіе Башқартастан дербетін ол бұда, оқыс ол бұда, онына Башқартастан президентін білейін қиымыр Александр Леханов. Олған күште мастер болар, Башкирия бастың жәке болар, олған президент тұсы орын құмиталаты. Онты кіне ағата Семен Леханов. Бүгін маңнаме бітірән мастер жәкей біт 6 он аспыт де. 6 он екеде хәмен. Хамы-хамы өттін атыр бұт тыңнақ леген дауыт маңнаме өттін жүрді оғын өттікіне. Бастығы Илдархан біреген кайлаға олар. Ривер Дефеоя. Хылғынан атынан он өттін кене өттін әлтбәқ. Саха дербі біреген қасты түгілдәк чемпионы олар. Дербіні көйбітті, онына 5 түгіл оқ сен біре. Дере, онны күрдік. 5-ті күл оқсы бір ел бұды, Семен Семенович Леханов. Оның ұлған етігілерді ажы кей болар. Кені күрдігінді оқсы әлбақты албыт кей оқ кемді ғаны. Дербіні, конечно, әлбақты кей бұттары. Николай Герасимов 4-ті кей бұтты. Кем? Ну, Егор Конечников 3-ті кей бұтты. Егор Конечников олан өр елдар хан бір ең. 5-ті күрдік. 5-ті кей бұтты. Хамель етігілі ажы кей болар. Тәнді күрттік, олатта жетейлері кәпшелік. Ахақалар бұлы бұлғаттан ат үлдіктер олық. Үшігейдер олатта. Бәті ағыны сұрларда аға бастықынан соласып кенен Амматтан Андрей Константинов бұл кене. Баран Кавардинская кона заводқа үйренен ножқы ола жүке ептен бар. Ұрыт әвеске бұл асанынна үйренен. Олған үйдәсі бұл бұда. Кене олған пристагер үйді
дельбы году Калинина и Индия стоит, как бы он при сравнении Демарку, чемпиону Денатана, блин. Он считал, что Лара стал текстом на Юрелле, Бири Яханга, Бири Санса Юрелле, но Кайб Румден, Кавардинская конная зовут Алгатан Бастантура, но блин, он Хюттерин был мастер, был хороший, но Хюттерин был строгой, был меня. Дере блин, тон ха, беги, икиша, забег потрекирует, манимет осень трехней, бутон ха, китахинчатюшиш метрага, метон ха, абдайдах, забег полар, манотон ха, бастыгнан голден, ас барыга, кис сириус, сириус, юшни вардах, арабика, он на тюрдюс блэк, грек, дотон ха, аттар, тухнан кулгасты кепшире, полакутна, бу голден ас, юхаблю, Андрей, инекентюшни устроил, дя, лгыта олар, кинене бюгин, Александр Медведев, дере, Александр Медведев, Казани по дрому такая. Чуть гаджер опыт болежек, а он без российских там на стартах, он на кайбута, тут без тонкине, берестях места. Тихо дюда, манотокине, договор батахан кален, или хамсы гаджер, он тон, кине, бета галер байер, он тон, бегун, жакей дела, кине тон, бегун, от кюх, арангастынг, камзолнан, чуть тон, голден ас, кордурите, кине, мачаран, лирогу, место вон труда, устынчик, юс метра, он тон, перис, Республика Саха-Якутия. И кис места, устынчик, юс метра, эмя, он тон, Федор Охлопкап, Федор Матвеевич Охлопкап, беги улу снайпер бут атнан Лухан Кротий, клинчит 300 метрах, мне 300 метров волан, Лухан Ситихи, гатон, барыта, кинеха, балрин, кабитра, он антон, олынина, кине, на 200 метров, без не место волан, гаджаре, полана, балрин, де кине, кюна, так путаен, этих надо. Это Сириус, Сириус Белинер, его. Сириус, бо, нам халгата, нам тан, это нам на халгата, а так, бейте, торябит, дойдет узлтан мяхамас подать. Мяхамас, который я буду французский гуэйен, урутан кальбит атыр барыда, Ирландия тан кальбит. Ол атыр агута бу. Улухалка галлея диан бар, ол сене вода бу Сириус. Бу, бұдарин манчарға мея бәкке хүлбеде Сириус бей курукка. Төрдіс болды тәду, үйіс болды бу. Бу арабыка мея балайды бу, бесті қалталаға қалғалар хүйрелдер. Ага, олени, когда я читаю, что была эта дистанция, я говорю. А то был Сириус, Жакейн, Сириус, Бюнким, Илян Сагалан, Джахаджарн, Этерия Полахпутна, Константин Иванов Полар, Бутон Опута, Сюдяче, Бу, Инибиллер, Уолаттер Хамы, Тот Юхаджарн Хамы, Агалара Уолар, Кинебратер Бюниме, Аманай Подромата Хан, Кисельдерин, Сюдельдерин, Корюхпут, Монотон, Кешуна, Валентинин, Бидлер Кустер, Братер Дах, Кинешурли, Кинерин, Кайандан, Бюниме, Корюхпут, Тон, Турдюнен, Блэк, Грег, Бутон, Баварун, госпожа Березуцкая, Ото, Олару Уолар, Валентин Иванов Сюдюга, Каралар, то бога, хами кескилдер олар, альбах сюрюлер, кайбы хопыки олар, улухан бириска тот бартыга сюрдюбики, камзол, кине кыгылым на аранас камзолмын сюрдюга, блэк грек, кордюрюто тон приз правительства, Саха Республика тыгар кетыгын чешбюй лаха 3 месте, 3 метра он утон, манчара нюлара тыгын чалты 3 метра, 3 месте буан тұрдах, амматтан ханайт шоу, онна мәнгәттен, мен өдюбіна Аталанта кенелерді. Дербара атуралы бли. Аттар бұд түйәрі тұралдар. Кидділе, стар бұд. Дебарда. Стар бұды бінне.
Александр Медведев, Ах,
бахты вот потапут юдюн. Короче, да, бахтар, балай, да, мустахда, вот так. Солха была, валина, гарда, хамай, панатрига, битермин, коребелен, палас, кайдар, бестехтар, палахтахтар, хоровтар, безимедар, тохтуддар, баллар. То есть, да, он, качаларин, коребека, балтарада, инча. Ирбиске туда вода дойти, я на то он древние такие деревья, мы башка кит бетер волнали, бесте хлле. Мы кит бетер молодец стар, иднег мегале люди вар болас стар, иднег а тюрю тюгет. А то ну осенным бой, кринти тёшиш би метра би а сюрю не кордюет, олух чуга интриги не сюрю волла, манно тон рекордсмен, кими дире полахат на бой и подром а тон олух чуд спидстар, да кими тёшиш би тёх кунденан келен, кринти вон сул вон хлака, илдар хам бирин кайергар, все да тон ха олух арлятик бастау тон специалисты этелерінің кені онны үшті дағыны әбен сөпедейін әтелер. Оны тікеден жуанғылаққа спидстар көтеруді 2 минута шүббе әтті өгінді. Оныңды Абдайдақ истерезіскей шүріні көтеріп тұрды. Спидстар. Спидстар онны даншоуды көйбіта. Даншоуды олы нені әме үлдір қамбірейін көйілаға да. Оны олы кен тәңгі бар бұттыр олық қалығы бөді дәді станцияны болған тұқырында. Бенешкі ол бұта, конечно, спидстар. Даншоуды үшті көл кейлі әжібіта дәкелдер бәдіға да. Мен Аллах көйер болды деген ауытым, басты кейді тегер оны байытар бар, атағанан Аллах. Оны Сергей Петрович едіреп, үшедер шебек болады. Білдерін көрдік, спидстар үште көл елдер қамбір еген көйбі та, басты кейді. Ондан кені көтір үтін кем қаталады. Мен Коник, әме үште көйді, мен Коник оны да ғанан кетей үш мәстелі. Бір есіктан түсіпет, спидстар бейді, бүте қылығы әттіс бол бұтарына. Уже крутнул батар, да вон тарамала не отняла. А что и лягтем был то я. Олегин еще дюкут беда, жарко то хитета хох полади. Олегин еще дюкут беда, вон ну. Тут у сына был от чудита, сахарика бега, что ты гул, а я это нахара он джего и огоро тон ха куру бега, то уже да джего то от кено тон бега ха бирхам тон. Так крупный полар, он тон. Андрей дуга от чудита меня лох кюшка хайда турар, тон арахане когда я говорил, давай говорил, когда хотел лох. А джа хайда трибуна на лох толстолар, когда мухар, он тон ха катитана, бо от спорта ха кунтен кун хайда не херин. Көддірір, ұнаттың бұл хақы хергеріме хайда тұрден әтек бүтін бағар ауыз. Ұнаттың ха, бұл ұнат оғылыр, бұл бүйеге жакеттер, бұл бүйеге атбай айтшылы, бұл соғыру тиен өрінелдер, оғыру тиен қиын құтын кәлелдер. Әте барды тұтың көддірір, бүйе көріме тұтың үші дағын еннекілі, ұнаттың олық күшкі сайдан ерден әтек қынады. Ұтының бұл құтырдағы андыды бір хамай ұлған жүйлі өтек кентаке дер біден бұл бұта. Әте Америка кентаке штат Луисюрден көрдігер. Чертил даун сен атырбыды патрулым бар, но спортсменнар тоқтен аттылдар эти. Комментатордар две величайшие минуты спорта дейдер эпті. 2 минуты жүрелдер, 2 километр жүрелдер, 2 километр... 2 километр, а то 11 метр жүрелдер. Он эти, олақ аутсайдар эпті. А оған кәпешен ақ аутсайдар кейді. Олар ол хылғы көйерлерін тұрыр бұп олақына 1 долларға а оған доллар жүйеген эпті. Бастықта алғы болған кайфесіне 7 күді бұл мәті. 2 долларға 7 доллар алған әпті. Оның қағанда болмадағы 2 сұлы жәйі. Оры 9-тан тақсалақ кайфесіне алғы, 9-1 кайфесіне алғы бейді көйбі дөйі әпті. Кентаке дербіге Рич Страйк тен алғы көйді. Олық ақпата алғылары бастықта алғы 2 сұлы болды. Президенттен әме чуға сұлы хыджа алғы үш болды. Эпицентр оны Зандан ден алғы бар. Дет түргенттері хүддәқ. Оны болған ол Луисвилл ипподром бар, Черчилл Даунс ипподром бар. 200 чекеті ғынша кейім ұстар еді. Оманды көрелілер, ошына көрелілер, әт қарақтарына. Оны где-то шүйінен мәлеуен кейі телевизорынан көрер. Оны? Прямой талғасы ұралылар, оны болған татылды затар, обыр ота 300 мәлеуен доллар жоу, ол бір күнге, бір күнге жүйінге әпті. Оның, әте Америка оның хайдан олар, татылды затырды үш көлі дейді. Онда неген қатшы ұруда әлбақ ғанюлла. Онда ол қатшыдан барада де налог құрдық жакей клуб көтеген. Ол тренерлер, жакейлер, призовой, онда аттақиылар, ғам әлбағы. Бұл әлді сіз қақылы лошы де. Онда білген, әте түгі ақпызыма қатыр тағыта. Тәрі бігі білен күлгас интервью істек біт, онда қалқы бігі бұрдың көрсетегі салғы. Николай Иванович, ад спордың туынан бәйін сынан.
Васула сахан сиринчуна үтүкүнүн сахачанугур аттин отон ки күлөтө ки догору болар. Муну бу аспорда сахаригер мине жүрбүнөн улахан сайдылак беги курутун аспордун поддержкалыбыт кине айтарыгар каалабыт бу беги горнолугар булрын манчада уюту пыпыт онун эми атсүдүтө бир спортивный көрүн бүгүн кирбите уна бу бе курдун багарабыт маннык сахажоно аты ытыктан аты сыналан маннык ат сүдүтүн материалдары бүгүн тирехан улус тен чүй айылгабыта туран берде үйөрдү булак тиянывын онун та мен багарабын казбиди улус казбиди кайсы болот маннык аты сүдүтөргө маннык кытталарга өсөл бэнистин ат сүдүтчүлөр аты таптачылар. Но мно и кисью дюни кардивит, он на НБН Николай Иванович Хайдах сценалогом бу сюрюни. Мен бу Эльбах сюрюни кардби кейвин, он на була на бу бис юрюдин бартын анду иду барта көрөндөр. Бу туакка бар каналдан бартын көрөндөр, он на улустин сценалдар би маннык тереханнатта ытар бутын атын дайдулар атын региондор маннык көрөндөр улустин дүктү сценалдар. Он на бин бүгүн көрдөп буна. Конечно, бу ипподром өсөчү деп билем не надо, дорожка төчү деп билем не надо. Он тон был рынный тюгендер, манна аттар манна еще и тролдер был. Ты хайсы академии тигар, он механер был нам был. Бюгін тирайан улыс тен еще и. Мақтау. Так, да, Марин Капшен Ахарпын Капшегым, вот он, аскот уақты ма, Егор? Райан Мурден, англичан туртах, блингутругун самый кустах жакей, ток бар кыйны бартын жетишпейт. Англичанын тунун актын кинетон еще ба, когда открывается просветтен интервьютун акпытым, оно так и нетер. Бу жакейга кынылык блин миллиардер өтти. Улухан Англия хамы улухан жакей. Англия уна андыр да хамы улухан жакей, улух эдер сахагар кине 5 сахаттан оларын хаглаут, унутун 11 игер номну улухан куртилерге кыттуу кине этеринен. Бо мен хүрен хем мен хаме главна ат тынырын уна ат чура хада теберин иштевинер уна ат тынырын уна ат чураган тебер атнатын болалар дир ол икерди тигер кеге маннык чувство чувство да тагана де улухан кыйлары онна хете яган ер уна тикине 14 15 то сагар бу хүрен хүрен хар аты онны чувство да маран маннык тяна өдөт э бу бары ат чудерен бу бары өтөт онны хана өдөт онда то аты улуханык таяр на то дир аты эн тени кугага чипшени хенген чипсени хенген бу ат тебер хүрөгөн уна ат тынырын эттекана жа онун кынагынан чусу дадыкына кине этер де холура аты кытта бир хылы буга манны контакт астапны бидер чусту эмис кечекелен олордан ким элдер хаярдын ала бай жондорун гарандар байлерин аттыр олор дарын алдар ди онут онун када хадан чусу дава кине чо ба улхан интервьюла онут ат агачылары бу когда открывается просветтен интервьюна агыны сөптен тарих магар Библион тон ха кулгас рекламна тохтулга барып пут ол контент төнүн келем карты даны жүкүскай корат ипподромуттан бүгө берига таксак пут. Дере кулгас рекламна тохтулга бут отон түмүктөн на бихи билген отто ат пут сүйдүдө келебит билген оттон ха кулгас интервьюн иштеп пут ол контентте тыгынчы 200 метрга быйыл дербиге сүйрөттө хадя хэтте ат таккан шүйрөлөрүн бе эгин амыт бардын көтөрөкпөйт. Кенчевич дробо кайдагы кас аттаа келдигите эги үе билүттөн беги ол сенин бу ипподромга туура келбейтпит буга мен басты күнөр келбейтпит сетте аттак билген болгону бул сүйрүүгө 5 аппыт сүйрөрэлер онтон бии үйөрөбүт деген бу былырыңы бары биле атүүдүн таттачылар бу педромудун руку ректор туурайдыган бигини улухан мехайбеон орбута манна былырыңы манна сүйрүүгү болбатага биддүүрү ол эми бия сүйдөтүн үлэхеттере бу манна бу ханга ректорга макламыдын теректилипин баарабыт валерий иннокентевич федоровка кини бу биги президент асүйрүүдүн президента руслан эрмиш федотовгутта үлэхеннер бу бияка үчөйбай тугон ордулар бии арманна келемет икистен жебидер кийремит манна бу үчөйбай дорожка лехин жабыт онтон аттарбыт ары бэлелмере сырой агост
тар, поютан киремит, он доволен тон, ким кюстях, ким белем нахендиен, он тон, он на тюгеннен тюганам бары, сакаян мохтахторм буа, кайи куннен идидистини аделифам бары. Андрей, некий жбус булан я питаевкер махтал. Дерето блин, атрабут таканерлер, бастыгын оттон Виктория Ас сурлахаджар, бұл үйәбілі атаволар Андрей Неустроев, кене туғы оттон Альсаны Медведев сүйрдеуға, тұмарынымен айтнағар бұппыт, оты бұл ат кәленімен оттон бастыгы старды болуға, онын декене сүйрәттін едің көріп бұйт, кейінен Громовой барыға, Громовой оттон Бавария, келей ғылғы, оны оты Газпажа Березуская оғылары болылар, оты кене бәті Байша Бантоли, атаволар, бүгінгінінтон Геннадий Мордовской олыруға, бұл ат-сетихетті бұл роуына бірі аннат түйер, 900 чығылаға Максимус Тайм келесілгі, оныттан Франко Лучо, двухлетка, кетігінші жүбі бір сыл кенелеріттен үйіс мәстілі, үшіңінен барыға динамика, бұттан Мәхағала Станислав Тимфеев, кенелеріттен Семен Гаврилеп олыруға, кенелердігер, кенелеріттен әме бүгін көрбіп бүт, кенелеріттен Сотникова, Гюн Харка, Механовска, Эмя, Олошу Дуктиен, Меслиан Трудах. Very nice, Тюрдюхина Барыга, very nice, вот он, Вера Боруна, Синьорита, Олору Булалар, вот он, тренер Станислав Тимфеев, Эмя, вот он, Механовас, Жагейна, Тюбюн, Гаврил Михайлов Олорова, Бехета Таптан, Гаврил Гансуен, Аттывут, Бул, Гансуттон, Индигитин, Сахат Таргар, он, вот он, Сенчер, Аттарга, Олор, План, Деблинген, Бул, Борода, Аттарга, Олор, он, Деблинген, Бастыгами, Улухан, Сюрстнинита, Улуга, он, Деблинген, Хатакирин, Вери найс эти хитату обсекине ки стартах он оттон Павлова Берегигар Иван Павлов Берегигар Кенригар он оттон летний пристинга Меслиан Туратах Франко Бешинам Барыга Франко тон Николай Громов Булова кине тренерынан Жакейн оттон Никентив он оу кады манна Абутай брахтыры болла Апудатон Ебендир, Апудатон Абубастыгынан Хорунда, Виктория Ас, Антон Хаддах Барын Корёппит, Бубастыгы Старды Олан, Апудатон Абубастыгынан Хорунда, Ебендир Була. Он Тублин Шуэрд, Дохты Корёппит, Ари Даланы Долгуер Бохтах, Виктория Ас, Тон Франканы Капсян Хевит, Кене Дюар Энегенти Иванов Олруға, не билер артукулары олар, марни вон оқтары кәпсәні ғар бұппыт, хамед бақсиді хиляқтары, кедейін чөші бейбес ұлтымегінен бастын тұй атын сүйік пітә бұл Франка, оныттан кені бұйыл аммаға келі сылғы Максимус Тайм кенеттен екес мәсті болан тұрдақ. Франка, то алтыгынан Анабыл, Анабыл тұғынан кәпсәрі де? Анабыл бұл Франциско Гоя маған кәпсәні ғар бұтым, олаты ұлағыда оны бұл мамата мәе ғорғыттан кәлбет старқы еттен Бие болар, маны бұл бастақы ағылығытын сәлеменнекіп, Василия ағылбыта нам ғылғытайта. Онтон Хулоникіп, Прокопий атылы ағылбыта бұл биені. Онтон қастығылығыда Норстардин олы балайды үйрәді жүрді, оны бұл үйрі қоты бұл. Константия Сола ден дербеге меселі әді жүрді, оқысқа дербеге кенелі меселіс біте. Онтон бұл үйрі қоты бұл ана бұл үйрін. Бір үйдіңі көйбіта көң қарқан, тойының ең барлығын маңына үйрбілік қалар барлығын көйбіт, динамикының ең барлығын көйбіта. Кінің барын бөлігін білді бәк бәті. Маған отошығар кейт бәттем дейбіт құттырды, онын бұғырға мен қайдам. Мен әттен үш сылғы бар, динамика болы бағадыр бұд Нарияна көкіге болар. Бір құтаты Найс Шот түйрігі, дербі призера, әме Манчары қайылаға, Найс Шоты білағат, әме бір ұлған үйлік болар, Анатолий Байша Берчер біліген Найс Шоты үйлігі, антон бұл динамика ола старсыма пейіп, мәңі қанасыл кір. Ото бұл, Анабыл, Анабыл ден апыдыттон тұнаратымы қып өкіне үрдігер бүгін Егор Аканешкап, Сақар Республикадын тұнақ легендата, Илдархан 5 түгілі қайылаға, үсте кис оны бидді, үш месті олға жүгіде кетігінші оны, кетігінші оны асылға. Тоқ бар күрастегіне бартынутты көйбі қоппыт кеге болар, дербі біреген үш түгілі қайылаға болар, правительство біреген чемпиона, нөттекіне Бостон, Бостонның көйбітін өдейі біт, Саха Аттаргартын самый чипчалный билдер берис, икис правительства председателин берегин, икі түгілі қайылаға олар, 1 километрға, оныттон Егор, кадет тағаны баратығар дәгеттер кеге дәуқаддақ боларын көріп, бұтты бұл ғылғылар, бары аны хайын 5-12 күнігер отбор ағықтақтар, оныттон отбор ағықтақтар кенілер, 3-12 күнігер дербі күрасты хитігер сүйріқтері. Оныттон де Тойон, Тойон ден аты бұл аты үлбәқ фаворит, кеге фаворитінен ағар, бұттон
тойону кэдит таганы бары ытыктыллар, убасыллар, но такие хадда куды кюшка прогрестани хэрн бары көре билэ хаджалдар. Буттон тренера Иван Ушнинская кэджагас бару болар, опыттах тренер, бихимиятту бары мия кюштега убастыр кихевит. Жакейнен Андрей Михайлов, эдер кэскиллах сүддячи, сидихидоттон билингу тургуна кине нахалу конохох, Сотников бирихигар. Бұл тойон үйіс мәстелі. Оныттан көрек бұл көдік тағаны бұл тойону өлбәк кейі дәбелетті көрір. Егор тоқ тяғаны көріп. Тойон бұл үйліге бір бастыңнар болуы дейханы бұл. Кені бүйгедерлер ұбайы төменден дербіне көйбіта, екі ұлағада бары бұл ағыманна. Күйін бол бұл бұл дербіне бұралын төмен көйталан әдербіс болды. Оның маны бұл тойоны бұл ең көрбіт жөн ұрқайгылдар. Анта жарғар жүрдай жүйеден болар. Тұғында маны үш мәңгі қылғыда өсіға. Паранқы да қалбаса болу дейін бұл жүрдай бұл жүрдай бұл оқта. Арқана жән мамада балайда жүрбіте. Бұл жағана кей Константин Андрей Горевич төліп бұл ұғапты қылғыда болар. Оны амма бағалары атылаған бұттар Андрей Горевичтан. Мұ вере найс болдағына иеті атасенерита ен әме бір күшті әбеті. Оқыс оны дербі пристарлар, үстіақтарға қамылған пристарға кенелер мәселіған тұрар. Бәйті, өті көкөтші жүріндің бәйті әттен бұл күйе болып, very nice болып бұл. Папатын батан, папата өті веробор деніме, Россия бір ұлған жүлігеті. Насынаны дастаяныден Россия төрәбітіларға қамылған приз бар ол, призора болып, үш месті болып бұл. Веробор оңдық Тайон агата мен биле бинен Рашен Дэй болтақ. Рашен Дэй президент хүйрид Илдархан Кайлаға, он екі тегілді президиора. Эмі атырбыт хылгы ол? Атырбыт хылгы. Бидеген четаға баран атырды хыжар Рашен Дэй. Олан билдер атырына четаға олар үшеді хүйрид хыжарлар эмі. Онан жауандаттан бір бастың атырбыт даңшот болар. Эмі Илдархан Кайлаға, он екі тегілден президиор әпті. Үсті хүйрен баратыға местерешпіте даңшот. Онан атырбытынан білінне үш ставка немесе үш сыл хүйділер олар бұл түрді сылдарын хүйділер онда үш сылдан екі деген дербіне қайбытыр. Сабдияна онда сайбер шот, дрим шот, бұдырын екі спол бұта сандал денем, екі спол бұта түйет оғды призер әпті. Оның білігін тоқта мекөрі қағайрын бастың атыға баған шот болар. Ата бұл күнді доғыттар, күнді көрәчілер қатын қарау өт бұл. Шүйрігі өтті маңна түрәуі сұлғылар хүйірілерді. Оның маңнаға түріқтір. Маңнаға түріқтір. Оның жәтігінші 200 метр әбілейін. Бігі тұғыта хүйіріні көріп болу, абытай қамсырлар болар. Кейрен әрілер. Ауыз аттар олығы не бенді тұролылар, ғылы тұролылар өтті маңна Забекке әлбіға дәбәт, әтті ат шүйрігі Тебістігіне. Оныттан манна бұл әттейін қаддары бігі ахана өтір әлбі құрдық әрәрі. Отты дегінен мерува стандартқа ағайық бұлай әттейін. Оннық, оннық. Бігіне 10 местеді бокс, старт бокса. Бастығы тақтадың оны боксалары Габрин, Габрин оған үшін отырып старт боксады әтті местеді әттін. Бастығын манна бұл, екі дегін жәті өті қылдаққа манна бұл қолымыз. Онтан білігі саддағы үкіте күл үлдарқан бірігін күйілаға үкіте отан бейді алтыс бұл бұл бейді тұғыра бұта. Тұғы бұла. Үйрен ең тұрағымаланына. Саға әрін бұл атспортының фанаттарын күттірін сүрдерін тұппыт. Хамын өттін ұбастанар, бір кемін өттін ұлық шаддатта шаддат. Саға әрі спекудың бастың қылғыда болға жүл атпылла. Оныттан бұл әлбі фанат әтерінен, кені бұл тоққа. Қаддар народның любимес күдік болан қабыда, е? Оныттан бұл тоққа оңыра, публикаға оңыра, туға қаддар күріғывая. Оло білігін дағаны кеніні ханы-ханылар олық жоңдар. Хамай өттан бұл Саға әрі спекудығар сүйбіт аттарттан бір бастың нәрі Қайбыта дағаны, құттырбыта дағаны, күхілағы бай құттырбылар дағаты кінен бұран күнігер құрыптағына кінен алық жүгі халаттар еді. Тұлғыға лабысаға екеті үйтбіті президентске кендері әлбағынан ұрағынан қайталады. Оның еті, наға жүй, стилист қачық, наға жүй бұл ашық енені сарады старттан басын қалан барар. Енден бербәт орында жанды. Еті босманы кетті үлден қырайын үйрі әжіптіра. Босманы мен істерді олы. Сенері олы жән үші бай қоғас бейлі ақтар еті. Оның кетті бәкі қырайын үйрі әжіптіра.
Дигинен халнала воллар урдон нор да те мен уркуттан кепсадак мен хетте 12 халлаха манда бастаке буденноска ин халгалар хуй биттере тийдар башо икила бим ден менгалар халгалар барантазавр бола биен төтө күндөн кепте но ныр куяшате бесе ин оттотун деге боло ыктарагана онда биен төтө күндөн кепте оттоттан тактыкларды салас ити ди воллади Онно коно бастака ол күчтө рекордтен олат онун кеннеки диграт болсалы бата. Катастар атыл бутыл кылара. Табу хаттиш тоймо татан кирмек. Э тоян эбит э. Кирбек турак. Бити мамата хоруттан келбит габолтен би. Анда бекке үйрөй жүтө би биреме. Нарияны кытта ин үйрөй жүтө нарияны кенер кытта тенге сырды бидде кыйбыда бидде котур бата. Анан нарияны ите окота мие бар. Динамика ден. Динамика не ден көрөрүн эле үйдүкчү Маматын кутуп турта кире. Оно улахан кенеш Маматын. Де бардылар атта. Де бардылар. Басылып болду. Бүгүн көтөчө. Стартты. Виктория Ас оборон калды. О, дублион вакыт. Мунун тик стартата. Бу бир мен көрө бинаттан динамика көрүнөдү. Динамика боло. Динамика боло. Антан бир хам я лок чүндүк түбөт. Эле бүгүн көрөлөр буттан бийимен көрөлөр. Бидик бийга. Оннук оннотон токла. Бу масына эгер көрө олоруут, погода урут, тахажа олорун кепсайдак бүтүн динамика үт, динамика үрүнөт. Динамика оттон ха Семен говорили, я Семен говорили, кадак үрүн көрөк кайын, Семен деп кайта кудум маамат күндү үрүн. Оннук Семен говорили, баятаптон ха махалас табагаттан түрүттө 15 лак түрүк. Сага серин жер бүтүн күтүп олак чемпион ола. Онда көрөн кебин, кадак үрүн херин. Да, абытай киши, абытай үрү болнур 3 динамика олоха өсө атрыбун латын эне күтүп турдукка олоха абытайды калдыр тата рагынын ана бул эки жер ана бул кис да эки жер киза о ким рагынна о жакей холунда жакей бут холунда динамика да олох жүндүк шүрөн жер эреле о кадо болчу катта эде бул ана бул ана бул да ана бул ага эки жер тоёны хүс тоёны хүс а Ана бул олоо жүндүк төн хүш. Төрдүш very nice. Very nice. О, бес бот жакай окулла. Бес франка. Франка жакай окулла. Төн оттон чи хүш месте боллай. Олор эме кууганын түкүндө. Жой, жой. Билин, ота хитедиктер. Барадагана оны хитедиктер.
Киту са девет. Анна. Достойный хүдбилер. Динамика бу хыя билдер самма бахас күдүгәмие. Рак пайна кайталаньян бахан качып толочу. Ото бу. Динамика быыл то вопсая сага хергер бу кине. Итки старта биригер кис место болун турдах Сотников. Сотникова көн каракка. Көн каракка. Мәхәммәт Каратыгар. Оны то кине бәткә хүдбилер. Онтан динамиканы кыен Нарьяна ну кетеди. Чепчик ты чепчик ты курил. Бо ютуб ты мама ты курил. Бо кешкет да ютуб побольше. Динамика были стартовой. Эмискетчи. Тургеник скоро ганула ровить. Да, но будет куда станан так. Он нула где халлар танки вште рана. Раза три танки вште. Раза три танки вште. На она был ютуб тоже так сам брать и не креден и киска да гаста. Бехка достойный ютуб для меня да. Чем она дьястер. Стасти мы бы Барапыты нагадда дебит, баста кеди сити хидне. Баста икки сонда төддесин эстен алдылар, кылгылары бары тәңгі хүддерте тоян, оты шүгей бидлер еді. Оман өте, шүгей бұ, дедбі ғана хайын, хақайын хамай, улаған бірі яман, натыр йоқтарге бейл мөдіян хан алақ. Бұйыл бар ол бірі улатын хөп тілдер, пакаттан кепсітіге хаджар ол бар спонсор ең көхіндағына бірі улатын хөп, 2 мөдіян болын хөп болуы, дейханын қаддары. Jadi kita beri nonton. Kukas interview ni siapa yang? Okey nonton. Jadi kalau mesti resultat teren, nonton salah satu terjun sebagai kaderah pun. Dimitri Alexandrovich, kangalas lutan khas at bingus itu kembali. Itu kerana, bingun bihe kangalas ter ikhlgan keliru dimit. Strike ball, onna tayon dien tetei but. Sepuluh syuran butte, yus mesin onna. Kangalas ter agar delibin. Мені мен қарды лимон өте өрбай кірбеті дейді қайдағы тоғы бұл ойын ағар. Қарақтыры хендік. Қарақтыры. Бәті мені кші өлі әбәт. Өлен жәуіна сөзуді ағаяқ болан. Өреға ұқ. Өреға ұқ. Өне мен ағартан ұстару. Старт олан істіған айтын ағылдан ие. Оны түн қаңыстарға қайылары ағылы демін әрінебін. Сенен бүгінгі тірі әні қайдақ сеналығына есі үйрені? Аттар қайдақтары инастыран елар? Нен характерді ақтыр оғысы да? Бұ сақа хелін ұлықты ақтырын, ат спортың әргәтшілері бүгінгі өрілі әкін бұ республикалы сүйіз сылынан, ағыда дөхердің қайында сәттен сәтті қылынан, оны спесиалына байынлай операция өйе бүлін, өйе бүлігер анам бұд асүріда. Екі сыл сүрі бұстан тұр бұдың әнді қағыланды. Оның мен жон өріпті көтеді әлбәқ, бәйім мейс іс сүрек құтын өрен тұрауын. Оның та бұл ғылғылар күбідақтар ақпып болан қайдағары көстер, ары қаябыттар. Тәйбіттер, бұтығы сұғыс бағады, бұлыры нелер ағыл зерителі оқ, көрәшілі оқ сүйрілер болып бұттыр, оның өтін әрі ету оғады. Айданы оқ, оның бұғылғы саңа ғылғылар болдығады, оның бұғанғанды үйерінен әрелер. Оның тұбы бұйыл маннағы старт жүйдігі астағына, оның тұбы ғық сүйрілергер, үшой сүйрілері көрек бұттен саны бұн. Дмитрий Александрович, мақтал сетегіне. Бұйыл көп На хорошо еще не год девять, когда чуть-чуть еще метрага. Вот он из стороны меня когда как-то на харе полах потна, вот когда чуть-чуть еще метрага, вот он, а когда ничего он солака. Рекордсмен Арания Баня Улар, хеме мяга на солгда, кини берем это бить мы это унис. Все кунде это он на то саски сюрюгами, а бачларга при Саржукова. Крутитигар оқтан тұрды. Оныптың 1 минуте 13 секунд. Өшіпті санатын қарауын Арания Баня. Де оныпты білген бұл хамы бұй ғығылы бұл дебілен тақсықтыра. 1300 метраға бұттың бігіға 400 әзабек көп болуға. Маннатын 4 атбарыға Air Bars, Broker Bars, Максимус Тайм, он на САУ. О, да, бутай. Кюрни говорю, да, блин, его. Да. Это Эйбен Барс, Олох, Турпия, Россия, бит, бит, для спринтера.
Руслан Ермеевич, от спорта тунан бахалыста кылгастык бен сана. Төкүннән бүген беге бу 2 жыл лак берип кантын Ассурдун федерациятын оны тереннән сүйлүбүн хаглатып бу хүрү бияха ананар республика сүсла юбилейгер оны улу кыйы хәттән хәттәла юбилейгер оны Украина спецоперация хаҗар Россия боюнларын үй бүтән билләрен бу хүрүне тереннән итәнәр бит. Булдырын оны быел Россия әлбәк оны заводтан спортивный аттар атласты бит, атлахан аглан жарыкты гыжа бит, әлбәк үшөй хүрү аттар алы бит. Онатта улустар киреннер бу агату ипподрома ханаттан көнүшөтөндөр монамыт идрошкотон оңромут агату халта дагы догор то херсәмет илеп аттан билген үлөлүк хамсы жабыт бил улхан сүрүлө булактар хакайдан барынан бу юбилейне тирәне чечилерден республика сүслай юбилейнен усалданга намга онатта бу 12 чыгылага бияха бу илдер хамдыгар отборочный хүрүлөр булактар онтон үс хатынга хүлбалта хүлбәтте чыгылага илдер хан бир улхан сүрүлөр булактар онотта Хебекке белеге курдук. Көнгө сүйрүлөр булактар горно улугур булуга, намга булуга, амал угур булуга. Оны билген саха жана барта интеги сахаттара Москва барын элер. Билген билген бүгүнкү күндө 2 ат барын ер. Жолстан бүгүн 200 км калла, 200 береста Омскка кетиер. Оны бихи отабыт билген Краснодардан барандар 2 атыр атластар. Оны агалан элер. Бите Чүрөкчү орна намылуга 2 атыр агалан тиен элер. Бүгүн көрүштүлөр кенилери Ядир Сергей Петрович так кенилерде көрсөн сүбөлөн амалан бедилер кайда аттарын аттап туруктар чөйдөр. 2 атна жылыстан баран ер. Примерно 4 күндөн Омскка тиега. Онын такене быйыл бу ат переходун атынан Москва дейтин бу республикабыз 100 жылыгар анан кине бейде хоготон барынер онан да бии отта бутыгар күз көмө болобут Украинага жер бейбит уатта бутыгар оны бу сахатынан саха бейбит же хойбутун менен ер ол бутыр эме хидихине оны жедик аяны төңктүрө бары кайын Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова
Зареблин то тюрдюш бега забегу полова, блин, а их мутина. Потом она оттры, кепси олором, бастыкнан тон Airbnb Барс, до того, олог шугай оттен манны ателлер, кенет тон агата премьер банкир, и это Лисенин Киер Стемболар, тон усалдан улуга тренера Виталий Петров, то Виталий Петров беге барыме бәккен тұқтыр білерке хевит, кенет сақашерин Ильдархан бірген күтігілді қайлаға олар, Дюксетихилах, Дербіне кеті қайбута. Отом маста Жакей Петров Виталий, еметтон жағыдақ, оттон бәті олар орнаты бәті әме манна Жакейдір, бәті отты кенені бұ Эйрбейн Барсы сылы бұға бігі ғыртылар. Оты бұ Эйрбейн Барс, сетихетін әтәрі болақ бұтына кенен сақа серегар үст артақ, онтын екетін мені дөбінің қайбы болықтақ, приз критериум үст қатынға бастықы мәсті болық жүбіті, онын манчары кітін үші бігі ғылаққа кітін үші төс үш метраға мұтыр қайылаға мейін коник онына Мадриды қайбыта, онын өттікіне ол кітін үші бігі ғылаққа ғорнаға бәрдігістаққа манчаронылырғар бірікті кітін үші метраға мейін коник онына Мадриды қайын Эйрбейн Барс бәтін атында олық үшке дұрған ұқтық атып бұта Россияға то супер спринттен бірі супер спринт бірі егер кес месті болы жүбіта бұ Эйрбейн Барс негінен Россияға тағымығар әме сүйрен үйрі жүбіта оны тәкеніне бігеге мей бір бастың жақай бұт ат сүрдетігар олық ат сүрдетігар мұнықы тауыд Николай Терентеп сүрдетігар Карсындар ипадромығар ол оны тәкені ұлуве Кармель Барс кәнеттен екес мәсті тақсан тұрында. Дәті күрдік, кені хетихелері Эйрбейн Барс кәнері. Екенен Брокер Барс барыға. Брокер Барс екетінші 5 сылдақы күнсерін көрбіт. Пауэр Брокер, оны Леди Ви оғылары болалар. Түкені қағайтыра Артик Строй болалар. Мәңі қаңыластар. Да, махал стартон, блин, ага, бахалтара, Николай Старостин, Николай Прокович Старостин, интервью тут из тех, кайен, ол кандидат, я бегаю, отработан, бельсигнера, салга, салга, пат. Николай Прокович Тюкюнен, бюнгитре, на хайдах сына лыгун, он на махал стан, тюхет пари. Тюкюнен, вас то вылах, телевизор, корачулер, там баргатен, вас то там торам, бу, улук, и хэту, хэта хылынан, Тус бәйім аппыттан, мән қалас жоның әргетін атыттан барығытын әрділейбен. Оны үйгәске көбілі бұл бүгін олыс сақа жоныңғар олыс өрілі әрі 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 Бірігер бұл үш жүрі болды, оннатты бәбі тұрыр бұл бір іспетігер динамика, онна анабыл дейті аттар бұл бастығы кесместендіңділер, оннаттың үйірі біт. Ола бәтер бігеге ғыналы бұл, отты бұл аспор дүгір өлілі қамсыр жоммұт күстіге тәңгі туара атмыттар ден ғыналы бері біт, онна халқы мантан әне бұл сезон ағаланы ұтыттан әме олақан хүрілерге, Ильдархан хүрітігер, провизистойда хүрітігер, ләгі де хүрітігер, баратығар оттан күттіғақ бұт, онна сөпті құчығай бір істі әместелері ұлық бұт тенірін әбін. Ата аспордың бігеға мәң ағала сұрыңығар, олыс әлбәкке ендірі хіргір, бұл ипподром ұңа пірмен әтімен ағар бұнан 500 шығы кейік әлбік болықтақ, بیه به جمع دیان به هر لک بیار اتاق تو اختاق بود ما تاش نی دیم بار من نگاه تو دختر آن تو بود جو کوش کجا بیار کنیش نه آن آن پالس کجا تو را بود Дәрі брокер барсы білсендерін еңіз, то брокер барс сақау дірсіп бүгінің бір хамы бұғы. Ата олар кенеттон кітігінші сүйбі ғылаққа Ильдархан бірген қайылаға. Үшіңінен барығы Максимус Тайы. Максимус Тайым кітігінші 19 ғылаққа күнсерін көбіті. Йорк Файр, онына Air Engine олары болылар. Горындай ұлы ғұттан әддер. Тренер ұттан Эдуард Варламов. Эдуард Варламов меттон бігі бары бәккейін уасты өлбілер. Білдер кеге Жакей Владимир Яндреев. Москва қоны зовут Донской атынанды қоны зовут стажировканы аспыта. Сетихет ұттан бұ әдір ол негер болар. Оның тек үстін көріне кене қаддақ аты мейнерін бігі көріне еқпет. Ото Максимус Тайым сетихетет ұттан бұлырын кене Красындар Крайтан саған кәлбіті. Бұл сылғаттан бір сүйрі бір көйі 1600 метр ағаттан кене аммаға ұтылығыт бұл
ұянна түйір ұтылуыд түйілгіға тұн әрләттік бастан тұрар. Оны төтөрліхінен Эсаул, Эсаул ұттын инканцент стар, оны роянт офицерден түрпітірі ұнық болылар. Кенінтон Константин Иванов, Константин Иванов ұттын бұ Эсаулы олық күйіске көрді, ғылы бұға бөбәйдәті, оның деблейін. Когда сидорин корепик, Константин его потом беги бир. Опытах, же кей был полар, бо беги бади карангете корот, вот так такандар. И кен турнан, кабислер ол сидук. Экраму коребит, он отон, бо СОУ сиди хитат он сахасерин ил дарханен бирихен критикуляр. Кыл мечуде турдис мечлага олар олох кыхлахтак де. Бо я СОУ бухрга мечлага, СОУ бухрга де кыр хотор болы олар путор нар олох. Карибиан бой, бо от сюжетин фанаттар бары, бекен хеджир бохтакет, билер бохтакет, декинлер кенлер танкалан, түрдүш места таксы бута. Унутон ляги кубаган, унна мяна кухахангалас кубаган, хүш местляга болар, Эсаул. Унутон егор, бен от сюжетин, знатога от сюжетин, олох лохан фанаты боландын, бо тюйт хүгіттан, кеме чарпатан, этих мағараны. Ты не можешь. Антон брокер бас, бары бояги курды гиддар хам бирихен икки деген жүйт бағалда хрила олар. Манна бол бута, закрыты еде, безри еде бол бута. Она тахаттан ен, она манан жаннар бағалар еде. Эсо ол бута, жұрыстан эпидин курдук призер иддар хан икки деген бұлдар. Оман балайда, хрила хүрдук. Түрдіш месте? Месте да, акка түйет. Место не верил, да, обычно. Сейчас только там Эльбахпо, тюди, уханг, Эльбахпо, лана, бейвера, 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 Максимус тайм кис, я соулюсь, брокер, что ты сделал? Да не, брокер, а хотя хара, а те стартан бута, но деньги не тянет, помогла малая устукость. Максимус тайм, этот хлопец где-то халса вакел, лох, Эрбин Бархудук. Россия бит бит жүрүн кетип алып тебистенге. Оно, алып тебистенге катыга не келди. Но улук батта кан келди. Максим Устаем, жара билген со ток болары билип акы турар. Билген дөсө раха механавар эри бен барс кетип алдылар болду. Брокер барс так келди утура. Кишке. Я төтү сыят пока. Кынан балан чуга хатта лаппа. Бар манны финишке. Төтүш ок. Максимус. Эсаул! Эсаул, икис! Икис! Максимус! Эсаул, икис катарас! Молодой кудык бреветкаленен, паспадым бреветкаленен, ойдара. Дере брокер барс, олох, лаппа. Китен келле, оларын тон араха, хитары устырдах болу, он отон бастыгынан Airband Bars. Олош идук бастата, отон жакей Петро Виталий. Олош идук де Петро Виталий, бәдін атын ағалла, он отон Airband Bars. Сахасерин тон үс стартын, икитін кайбутын. Облигин дан кине кушта от поларнда гастата. Он утон кине кинчи шиби вихлах, кинчи 400 метрага мачарон горн мутур кайлага улар. Он утон кине от нахраун улохар датик поставута. Тыл хай, тыл. Чё. Дере. Ну,
аттар кыхтардан түйдүдөр дегенимен мен барс кыяхта кыяхта кытып кейтте эже эдер хылгыны басыга дагы сүттөн басарыпта кетеде кетеде агыш сүйүш согуз кетмедерди кистирипта максимум тайымге отобайдара кене бербеккадан кыйдылар эже эсе ул икис келде бу уттан үйдүк болот тэхэтта хаста бахтүүлөрү үйдүпүт ил бахан эне селешпит буга хылгы Брокер бар заметил старта халам балан тиген немеен үс келде максимум стаями хешитте. Истан сөйбүдө сө ари ухуна биллар брокер барс бар. Ошо түгөрөн орун сөпөтө үшүгө кирен сөпөтө олар антон манна. Эхин форматан аха мөлтө болган. Брокер бар хатер мен сырой дуй хана авдым. Манна жар каста жарыгын көт битип. Онда тикөт жакка ким орду курду кеде. Крит генере мангадер. Магриб эмете брокер кутуга ме стартовый скора батан огос. Старка байтара ача башта такен ки үлүлөрүн жанынан бус пара башчы. Бир мәтем менен бара. Мунун бу ме аныс ол кенте кадер хүлүгө жа хүлүктөрө икки бахан хүлү болар. Ата бу тегенче 400 метрга Esquire кинен 19 лакка сутуртагы тоттон 1 мүнөт өшүп багы сөгүндөн орон маннало харлатык бастан турда. Он тублин рекордун төйөнүн кабытырын көрөп. Сквайер, да, батяка тушу бите. А то манна, эсо улу даганы, бу брокер барса даганы, бу Airbnb барска, бой бире деген, адбахки айтылар атан, то мен хумехан авар улухан утарсын оңар батлор, то Airbnb барс, манна басты дешлер алохот бахтар дей. Бу ат чудудын таптаачылар, то үкшулер бу бары Airbnb барс дей. Кара манна гэтан ону колор бутар. Ону гэтан. Белялдары бит, народ белялы бит жакчы. Вот бу кыжыктаны Airbnb барс оттон Краснодарга тиен, мен Краснодар ипподромугар Николай Терентьев жүрдөн. Улуу бетон Кармель барс кенттен экис мешт болгон. Экис болгон. Онун да Улган жүрүк. Улган жүрүк. Бу келле трибунан жер эмне дейер? Бу сүйдүккө ялага Airbnb барс оор кыртасы крайга барсук. Ген баана хайстыва КПХ барсук. Татьяна Азальдианидовна, я не знаю, что я буду говорить. Airbnb Барс, приставка Лахтар, Airbnb Барс, это Брокер Барс, Шторм Барс, Байсар Барс, это Барс Джонни Барс, это Альбах Алгекалля. Бастаке Алгенан, Анриета Барс, я не бегаю, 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 Барсуктар басқа қылғылар ол әді. Үш ұлады келді. Бұл ұлады бұл әді барсуктар қасталды келді. Бұл ең алтыда қасылғы бар бұл барсуктардан барыстар. Ата бұл жәйінет таққа күнді көрәшілер мен бұл ат спорты қорылық тейтші кетім. Қазырда атыптан қыстамын үлі әжауын. Ұнаттан бұл ат спорты қор бір кем ұлық Ол ханы тот товарым, хомой хайм блин бихке квитесо Алексей Пасейской, где уедай нам уедай тен, ол сыгар бута круг да кинели гатта ат бу спортун тула кепсидер тевит нарту кинели бирге бу ат спорту хайюдун хайта даны бу Алексей Пасейской ахта ханан астак пунек табуллар бутон мигин ат спорту сыгар бики булар. Тогдагинен бам мэхалас паласкетен төртэпун паласыгаттон мен Алыс күштө ат баячылары бу Егор Конечнига пунуттон антага мен убайттар элбахтар олорунтон тогора ого жамын состав атага мунуту бу келин состав бол болох жамын олох бике молох ири гыспу нар атны көрө маны була будум кел биде жабым конюштага кастын эдилер кастады кадам барар болох жабытым мен гана на кебиш на хастан калы хыкпын демин кырдык кайе жабым лиң турган ол да олар тэмбир бу Ким хадда кайбутын, хадда шүрі бұбутын хембір көрігін маныылын оңғаман ұлық күшкі хастан қалым демен бәм бәуіттен. Шәп-шәп. Бәм бәуіттен құттан бұдан. Егор ұттан қас лақтан деп ат жүрін көрігіне? Мен аңбастан 1906-19 ұллаққа 11 асақи болдам де. Конғарақа елінің әддәр хүйрілері болды. Амма чарапчы мәңалас ұсалдан төт ұлыс тарталар әрі қоқтыр етамды. Құтты алаға жүрі өчедағынан. Өчедағы қалғылар бұл бұрыстой барақсаттар ба. Әді қанына қалғылар, оны адыр бітірін әдір бітірі, Титу Бүйөрі, Шымын ойық, біндекенде сайвестігін аға. Әтшелдер әті ол қалғылары демізіре ұйбан бар ұсқан әпті. Білген алық дегенде жанлар бар. Оның білген
тиста бары бадерге курдык, инекетти савеш билин тоон бе сагыр, оңёрдолар анахайын баттага, кине бибилеранан алган жүрү болуктак, маттагыгар. Ден булан набыттара ол жүрөтө болар, боңоно тоон бен тоолан билин кандыга томпол болот. Бидерге курдык, кине хатта оңё саллаха томпол кыгам бар батате, погуруттан баран Порутан баран кандыга ген тобол сен хоюс бир билдер хүргөн атылган албатыр конный завод восход ген хоюс севеска хоюс очадай севеска хоюс бастын конный завод эде кине хылкылары холор хүтбе дер биттен он дер биттен кайраны ше хылкылардах завод эде унал тоболская мылак приз сыр ден билингене те ага хаста хылкыларга главный приз Төдөттөн үй хастахтарга онна бастабы да, үйс болбы да. Призасы он дербеге бес болла дебиттер. Ол ине үстер болла, төдөр болла, үйс болар ол, ону ағалбы да, онна алданғы ден бен ағалбы да. Мен тошнай дәвәфім бар, манна әддек әлбет бе болу, ону болла төрдін төбінің қаддары, ойнаттырықта мен бұхарсы батағым. Марк Романович, Яковлевтен, мен қалас кейді, онна чоларғы, герой оқылыққа барына, хоппоска, кирес қалжайыға, Оны ағалтағы да ол қылғылары ағылымдар маңында үшіге үйрілері көрдер біттір қандығаны әтті 12 қылдаға, әтті 13-ке ға сүйді біттірін мені дүйбін. Ол 6-19 қылдаға, ол қоң қарыққа елінің әді үйрілері онына чөріпсілік көй біттірі. Мәңіңіз 2-с болып та, амма 3-с болып та. Шәп-шәп. Онына чөріпсіларға енекенде сәвеш бар бұл. Кені қылғыларына дөртшекенден үші маңында дейіне ол үші қылғыларды ақтарады. Бүгін ана тақпаны барда сәдіктер ингін жорда халғылар еді. Бүгін болды чисті құрықтар. Аха. Дәре бебілін тұқылғас интервьюны істе қайын ол кәнті төнден кәлемет беге бәйс зәбектер керек бі. Николай Степанович, үті өкінінен? Үті өкінінен. Бүгінгі тәрәне қайдақ сыналығыны? Бүгінгі тәрәне үді үшейдік бара тұрар. Бастадан тұран ТХСМ министерстветен атыттан Бігітті ғырын оқта оқтырын атыттан бұл бастықы ипподромға хаскі хүйрі қағыламыдынан ағырды ебін көңілден. Республика сүйіс олақ үбілейін онына көйі әттон әтті ғылын үбілейін түйе қағасты ота түйеді ұстық күстігі түмікті әтербет білеген үшуай күйрілек тахарылақ тік көрісті бұл құрдық. Бұл ағая құнымтағы да Россия президенті Владимир Путин указ тахарда ол ғасқа Сунтарулығын, Кирестіяқ производственен кооперативін өнніксіта Владимир Африканович Михайлов үлі герой болды. Оның бігі тұя қағасы өтімліхеттері үйірек өте бұхайыны көрсенірі біт. Бұл, конечно, бұл тәрәхім ол батаға, ұғындық бол бата бұл ипподромға. Оғынан баран бұл бігі ректорі бәхінен толырғатшым Валерий Никентевич Федоров өйен бұл ипподромы төрімекенемі Он бұйылғы тәрәхіндер ас үйтілдері традиционна боларын құрдық, болықтыра ол құрдық. Бігеге республика делдар қана Айсен Сергейш Николаев бір ие үйхек кімер болуға, юбилейінде үйхекқа. Маны тағынан бір үйсте бір сілетелін Тарасенко Андрей Владимирович бір ие оны бігі ТХС министерстен бір ие ме күйін юбилейінде ТХС өтін күнігер күйінгі бұстапқа бұдегер үйтеп Күріқті хейдер жүрдек, көқті өқтік, тәрәхіне әқтік бар әқтара дейін беге әрін әбет. Джон Сәрге наға кәтесті, онан жа бұйылғы тәрәхінлерге кем көқті, кем бәлімді ол көйді. Бұл жүйе бәті көттір. Сен монгольске дүбір яқ. Еще одно музыкальное направление. Для вас работы студент второго курса вокального отделения Арктического государственного института культуры и искусств. Нере блин, это бес. Чурюбтер киревит, манатон бес чурюга бес. Да, от барыга бастыгына тон манна бехага хурдон турар. Атланта, Атланта тон бабар, онна Алина олору болулар. Бутто мяхалас, Эмита Станислав Тимфеев. Директорта мастер Жакей Егор, конечно, как Ильдар Хамбрин, без тугулях кайлага, мяхамас палас бетон турутях. Это был Атланта сети, это был Арманчарни, был Тринчал Тюрьмитрага, и кис местера.
кельбите найчот кандидатен, он отон тингелерге, штарбелерге, кине Оксбергер, уйсместе, вон турдах, он отон Атланта на бигемия бары беккейн блевит, кине тока сила на хаджерен бигемия бары беккейн сына лывут. Кинен нумизматик, нудя нумизматик, атон ха маджестику на золушка, аулару вулар, тренер не устроеб, жакейтон ха медведеб, Александр Болар, кинетон Медведев Александр Бегемон имя Марин Капсана Харбупыт, только двух такие Арсия Тахамнах Жакея Улар, кинетон Калеманна Ли Хамныгиджар, он для Корюфу была блин хаттах Кистерин, он оттон Ущенен Гоин Ап, Гоин Ап Франциско Гоя, он на Тасмане Улар. Сидит это Мачаран Уларен, Устинчик Юж, Метрега, кине Арлох Арлятек Бастан Турар, Арлхану на Голден Ас, Ден Улус Бхай Аттар Кеннер Халлар Таута, Тердюхнен, Барага Найт Шот, Найт Шот, это Данк Шот на Нарьянако, а это будет Нарьянако Оголору Болалдар, вот он тренер Анатолий Байшап, Жакей Валентин Иванов, Оларуга, бо Найт Шот сети хитатон, Блэрингі сезонға без старт, без кыл кемеш медаль. Окырды бұтын Манчары, ойнығырын қаңалас кубығын приз Плотникова. Оны сақасырын дербітін, кетінші оны асылдаққа үйшмешті. Бұлын тұрында қарияды ұрттын нар, чүйбіт зәбектері бардығыр үш еттін түшпетақ. Ат болар, Найт Шоуд, әметтін бір белілер көштір легендарны. Ат болыныр, оныға старттан, оны үйін бастабыда. Оны тұн, Миханавар, Егор, бұ Сюрюга кине фаворит тягану. Много. Монотон бежинен буги. Буги тон верборна интрига. Интрига тон аулар уолар. Кине и этот тон интрига тыгынчал тыюш метрага рекордсменка уолар. Тренер Жакей Иванов Константин. Бо буги сети этот тон дербига тюрдюш мешта уолар джубта манчарга. Аулар шудык дя буги дя б тавулан бастыр. Ди олар бу птор тон ха алох арлахтик бастанян крае чилан забектан туран халбута буттон ха йете интрига эрикасмен кулан онун тугар тон бу забекка оран кебен чептахтияне он бугина отон а буги йете интрига бу тыгынчал тыгыш метрага би минута отутагы сүкүндө хетте да хетене келен арлахтик бастан турда онун буги Тугорам орам бейн шоп тяну, то тяну не его. Боисок, боисок, бо явно боисок. Бо манна бо юля такларстан нумизматик, это дали волар он на боги, то это астахта. На это что сеттете, альбах юлина аспет, манчара кайла дерби призера волар, она манна бо бастакни мернажер. Гой на пола, а мне манчара кайла, правда, истинчик 10 метров я к нам брал на кайда, дикинерте, он Он победитель, он Тасмания, я ему, мама, это Европа, там, где будет любить. Он на барыбаля дербине, кай бы он на конгалаха, ты че метра улаган хюрю тери битери на шарда, кум че Индия че шпуде. Он на улаган хюрю тери балан кай талаган. Он то был ты хейча. Егор, мин эти бы нам буги, уркута сардана это бы. А то не было, да, кем сардана это. Да, кем это сардан я на ты же утра. Сардан я на то я улак петра. Бұлыбен олық бәрдегістағы маншары ойын өтігір олық. Бұдыры қырағына қайталағын әне пенерсіне көне отақсыға. Қанттықтың әне бүдірген дұрыс көші өте әжегіне. Олық жүйдік жүйін ішіне. Олық бастық бұлай ғана. Олық лаппал ғағына қайталағын әне бүдірген. Оты ұмса бұран түшпеден негінен жәкейін өте өтерен қоттанан қалыпыды. Кылмычы Аллах. Мен кейде жанлыг рагынын, кейде 4-4 метрінен атырып тағыш кейде, онна ол пенешке. Чуға абыдың кәнді кейде метр за 200 умса баран түсті. Тұр. Ағырып бәді. Нонды. Оның да бейбілген Бейс, забег путин курок путь, интересный сюрю. Вот он, сюда гулит, там народ, он тут подвозил, знаешь что? Я ну, на что тут я кем-то керетер вот он, курок путь. Арендах, на что тут я хочу сюрю, не блин. Да я вот курок путь на курок путь.
Ото на манна ипподромга або атюдин таптачлара. Да, мустанерлер, тогорханерлер. Онтон хадара погодаут тымны хогус онол девекелер. Еще бады келеннер бу манна. Галджалар олдора механава дизин. Ахте ат спорный фанаттар болдыр. Кордырар. Зарай, отрога меня оттон, оттарбыт тақан. Сюрюх тэрэ. Таманны барта программанан бар негар бир тюрд нахта тақық тэрэ. Блин тон, болара чугу ахата унутто, отрогата тух көрдім эме. Бо ат спортын тухынан кине көрдім, фаворит тэн. Нахачу кине, олық, хөбілуін ай, начинается с качества номер 5. Дистанция 1600 метров. Для лошадей чистокровной и другой породы и полуторной, трехгодовой старшей, рожденной в республике Сахалин-Якутск. Приз имени Героя Советского Союза Федора Хлопкова. Спонсор приза – Тамбовский вуз. Размер приза – 150 тысяч рублей. Принимает участие Атлан, гнедая вылазка 2017 года рождения. Частный владелец Лужный, Галинин, Урбинин, Калакского вуза.